Paptai tu le whangaranga. Pe whaotata nuu. Mo whanea manoa matanga o fie. Patalofa tuai le peonga kovan sili. Masui kovana. Rolo matalasi molinga. Siarenga maunga. Patalofa tuai pa ia tatu nuu. Peonga mapu, mausolim tama parofe. Terenga latu tofa. Tupu matamali o tatu a fia. Paptai atu le au noa utu ina mai. Tatu fatate nei tai au. Te mama tina matua. Maloroman malo. Ya patalo patpo i le tinama sa mama tua maloroman malo le Ekalesia. Paulenga, paptai uta ua taunuru whama moeo o Metotisi nei tai au, le whalatua. Paptai sumai, ia tato fia nei asu, lasi fia le tato whananoa. Ai whamanuia mai le tua whama moenga, o nei tai au atoa, ia manuia. O le ua sao no whawheiloa ele sui mtanga luenga le fionga le maupu whawheiloa ia le pa ia ma le malu o le nei sao ning e le toe o fo iei sa mātou whamitalanga au lo iei le Tausaga le tausi mtanga luenga ai o se masani a le nei mtanga luenga au li amataina le lotu e te liliu lautu tau ngavale ma lautu tau mtau ma e whatalofa iai whatalofa ua wheiloa i fie le nei tai au ua tātou poto ma whātasia le nei tai au. Se o tātou samiina, ma tātou Faamanatuina, le lofa ma le anga le leo le tua wauria le neimtanga luenga, le fitu se fulu ma le lima, Tausaga Ole mtanga luenga nei vi ia le tua, le melea, o maia, se o tātou tāpua i atu i le tua. I nā pāti ia o tau lima o tau nu umalawa. I nā alalanga atu ia i le atua ma le leo fia. A wae ma tau tia le ali i e sili e se lawa ia. O le tupu sili ia i le lalolangi atoa. E whāto i laloina ia o nu i ate i tātou. Ma nu e se i lalo o tātou vai. E filifilia e ia le tofi mo i tātou, o le mea mita ai a kopo, na ia alofa iai. Amen. Oh
Le lielo mātou tamā. Ua e se fo ila ngona o le nei tae au. I le nei sauringa whaapitoa e Faamanatuina ai. Le fitu se fulu ba le lima o Tausaga Ole Ekalesia Metotisi. E moli mauina ai lo alofa ma lo wanga le lei. Whaamole se ia e papitisoina mātou i lo ngang pa ia. Se i mawhauna mātou langona le winga o le nei asu. Ia whaamanatu mai ei pēr ia te i mātou lo alofa ia so uma lo mātou ola. Ona o lo suafa i sua mātou ole me vala au tuai. Amen. Tātou laulau tūpea, whaongāle por kalame, tātou talo whitalia. Le tuai, ua maulo loto, ua maulava lo loto o te pese lava ma o whai pese ngā. Le li e, o te vi atu ia te oi luma le nuu, o te whai pese ngā ia te oi luma o tangata. O maia, tātou tāpua i le tua. O le vi inga o saunia e lau whai pesi.
Malo pesi. Ole ata tau talo. O asu whapenei. E te leia o upu ma wanga ngana lo matu tunu. O aso mamalu. Ma aso pa ia. O waia o fia poto ai lau whanau. I le mafuanga malangona o se aso. Tatia ia o le tangata. O wae ngata o matu langona. Ai o wae le tupo o Israelu na whapeane e tawita. O le aso le nei ua whaia e leli. Mato te ori ma fia iai. Ia, o matu langona ia. A o le mafuanga o le matu poto le nei aso. O lewa o na matu tau atu i ate oe. O le aso sa ta pena iai le Ekalesia. Le li whaife au ma le au lotu. O wā se aso e tā ua iai lato. Mātou te mana tua ai ngā ruenga le lei. E ala i le soifua ngā rue fatua tua o lau whanau. Ina ua atoa le nei fitu se fuluma le 5 tausanga. E leo se e aso lai titi. E leo ni tausanga fatau waa. A o tausanga e tele. Le atuai. Ia tuia le miinga o le whaamanu mo le whaanetanga. E whaamavau lava. Whaftai o leo ua mātou whiroa. O au na totofi Ole Ekalesia. Tai, le Ekalesia Metotisi. O tai o Ekalesia Kelsiano le nei motu o tutuila. Ai mai se foi o tai ole malo. Fionga le kovana, ma le sui kovana.
maota e fia. Ole sea, Ole Ekalesia Metotisi. Toi ina, whaifi au so se Ekalesia. O tama whanau o le nei matanga luenga. O eo ngā lulu e so se Ekalesia. E mai se fo i lātou sa ngā lulu e o li whaifi au. I to tonu o le nei tanga luenga. O ele o le nei nu, o nu uli. Mātou whawhitai i le atua. Wāua mātou o lia le fitu se fulu ma le lima tausanga e Faamanatuina Ole loto whawhitai a fuai le saunina. Oi ea i mātou wa e manatu mai ai le atua. Oi fo i le tangata o le tangata wa e asi mai ai. Au lama o le atua wa mātou te tonu e masani ma le alofa. O le alofa leo mo whai ai una wheloa i fia. Ai le ngalo ia i mātou. Ni lātou na asa ina le nei ngārue. Ua tō whama i atutia tūnga mau. Ta mā matina o le nei Ekalesia i luuri. Mai se fo i lātou sa ngā lulue. O le aulia mātou le wheloa i le nei aso. Whawhitai tele le atua. Ma mai atu nisi e whaauau nisi e whaatino isi. Whaamanuina oero mātou tua. Whawhitai ia i lātou wa whaatino ina le whaamoemoe. O lātou soifua whatua tua. Onu sai, whaalongo maustai ia te oe. E awhai me le leu e fōina. O lauta mau ainga i le tino i le mawhauwhau ma le anganga. E whawhitai ai le atua ia te oe meu. Mātou te whawhitai fō i awa noa u whai o na mātou mafuta. O e sa mamau wa malalata. Ainga mauo. Mātou wheloa i fia le nei aso. Le atua e whawhitai le alofa mai. Mātou langona lo walofa i le aisesi a mātou tala. Awa mātou i oe ma tali tonu ma amene o lo walofa o tau waile wha moe moe le so. Le li ie wha mangalo le Ekalesia. Wha mangalo i mātou taitai. Wha mangalo taitai o le malo ma i mātou uma. O au Ekalesia le li ie e le aia se tonu ia i mātou. Au i mātou lava o le whanau to i lalo. Lofa maia, wha mangalo i mātou. Le nei aso ma le wha moe moe wa sila fia. Sami lo walofa. Wha manuina le soifua ngalulue o au whanau. Whatau waa o lātou tangata. Ao mea uma e whaatino ina ai le soifua. Ma le ola wha le whaatuatua. Le afuanga leo le so. Sei wha manatu. Le fitu se fulu ma le lima tausanga. O i lātou sa a mataina. Ma in mātou ua whaawauina. E pe o na iai le so. Ma futa maia le li ie. I upo le nei aso. O upo le anganga fia ma le loto whawhitai. Le la whai ma o mātou tai o le Ekalesia. Se upo e mori mawai le whawhitai. Le li ie e mori mau pēlo wa lofai me uma. Nuia le nei tapo inga atoa. Le awhio anga nei no uli ma pū ma le toa wha. Lango le ngā luenga. Nau whai ngā luenga ngā lulue le nei awhio anga. Ia manuia lo lātou teita ina lo unu. Ma talo fo i mo lo kame, mawalo na malos, taita i le nei sinoti Amerika Samoa. Ia mawalo la usoi fu on sai. Pa mo e mo i ate oi o le malosi lea e taita i aila ngā luenga. Ia manuia taita i o le atunu nei. Io ngar kovana, ma le ofisa i ailo wanga le nei lo mātou tua. Ia mātou tutalo ia. Tele ia o mātou tutalo lilo. Ele ia se me lilo ia te oe. Ma futa maia se ia i ule nei saunin. Lo suafa Yesu o mātou ole ma te tālo atu ai. Lo mātou ta mai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Whaia lo whingaro i le lalo langi e peo lo whaia i le langi. E whai mai a te mātou. E aso nei a mātou mea ai te tau ma le aso. E whamangalo ia te mātou i a mātou sala. Peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nā atu. Ie wāna leanga mai a te mātou. Awa fōi te teita ina i mātou le whāsua songa. E e lawe ia i mātou ai le leanga. Awa e o le malo na le mana. A toa ma le mi inga e whaamavau lava. Amen.
Whafonga mai ai le whaitawina a whionga pa ia le atua. Iosua e wha, o te whaitawina ma le whaupu e fulma le iwa, se i whapau mai le whaupu e luas fulma le wha. Whafonga mai a, me a whionga le atua mai le whenga inga tuai. Nā a ene nuu na ioritana i le aso e se fulu o le masina mua mua. Ma lātou tō lau api i ki li kala, i le tua oi se sae o i e riku. O na whatu ina lea i o sua i ki li kala, o nā maa e se fulu ma le lua, na lātou a vae i oritana. Wa ia whai atu foi i le whanaunga i sa rā elu o whape atu. A whesili mai i se aso a utou whanau, i o lātou ta mā, e whapea mai. Pese ale winga o nama. O na utou whailoa atu ai lea i a utou whanau. I a whapea atu. Na sopo ia mai o ritana nei, e isa rā elu ili liti vai matutu. Wana whaamate ina i o valo utou atua le vai o ritana, i o utou luma. Ina se i o utou sopo i atu, e pei ona whaia i o valo utou atua i le sami ula ula. Na ia whaamate ina i o tātou luma, ina se ia tātou sopo i atu. Ina ia i loa e nuu uma o le lalolangi, e mā losi le au Iova. Ina i o tau matatau ia Iova lo o tau tua, i aso umalava. Ia vi il tama, ia vi il alo, ia vi il le anganga sa, o le vi inga o le tasi tolu pa ia. Le fionga pa ia le atua mai le whenga inga fou. O le tusi mua le apostolo Paulo i le Ekalesia Korinito. O le mta upu mua o te whaitawina ma le whai upu e luas furu ma le ono. Se ia whapau mai le toi foi upu. Whafonga mai i a fionga le atua mai le whenga inga fou. A wawo tau i loa lo tau wala uina le au soe. E le to tele o e poto, o e popoto i lane tino. E le to tele fai pule, e le to tele ali. Ai peitai ua filifilia e le atua mea vālea le lalolangi. Ina ia whama ina e popoto ma mea vai e le lalolangi ua filifilia ia e le atua e whama ina ai mea malolosi. Ma mea tangata anuu, ma mea whatau waa le lalolangi. Ua filifilia ia e le atua, atoa ma mea e le ai. Na ia whaalea o ngā ina e ia mea o iai. Ina na i mita se tangata e tō tasi i ona luma. A ua fua mai ia te ia ona iai o tōu ia Keriso Iesu. O le ua avea ai mō tātou poto mai le atua. O le ami o tonu foi, ma le pa ia. Ma le whaaolatanga. Ina ia whapei ona tūsia, o le mita, ia mita o ia i le alii. I whamanuia le whaitawina o le tuspa ia mai le whengainga tuai. A tō fōi ma le whengainga fōu,
ma ia te ia pēa lona lava vi inga nei e whāwawau lava. O te tūla i lava ma le whaalo alo tele, i luma o le atua, whapea le mamalu o le nei sauninga, i sā ma whai ngā, malu wha le malo, malu wha le atunu. O te whai masui, whai ma fionga tau momoli, pa ia Ole Ekalesia Metotisi Samoa matunu i whafo, e fionga i presidente Ole Ekalesia, sunga i apineru la whai, ai mai se le mamalu Ole Ekalesia Metotisi Samoa, e tualo i atu, nei mea lofa ua saunia, ma le loto fia, ma le loto ua malia i luma o le atua, ona o le nei ngā luenga tele, ai mai se foi o le fi tai tunga, o le mata ngā luenga i tapenanga, tusa ma le wha moe o le fitu sifuru ma le 5 tausanga. Le au tutu i nā tuai, lau sunga i le lifo i au, sunga le lifo mai. Whatasi ma whamanuianga le fionga i presidente, ma le mamalu o le Ekalesia, ia manuia tele, lo fitu sifuru ma le 5 tausanga le nei. Whawhatai. Tātou toe pese atu i le tu e le viinga o sauni e le foi pese.
te whaftai mo lab no tu ina mai lau fionga al presidente te te or sauninga mo se pam talanga e winga ngā luenga ilona afu fua mai ya se ia o mai le ne yaso whaptoa. Wa umana alanga ma folaina sa ma whai ngā o le ne yaso. Whale malo, whale anganu, pa ia fo e lea fio anga, e maise pa ia whale atua. Ia vi ia le atua ono ne yaso, whanau o le matanga luenga i sawa o nei. Wa o tūlai melanganga whaalo alo maloto maulalo e tawa ina tilo ma mata ma faisina tala pupu lava e winga i le soifu o le nei matanga luenga. A whaia sila pa ia ma le malu le bala ulia ma tātou o potu. Ia olo o iai tutonu le lisi po le tala fasol pito o le pa ia o le au whainga ruenga na stofi ma bala uina fo i ma tausanga sa ngā lulu ai e tono le afio anga ma sawa o nei. A whai foi ai sila i tua i le pito i tua olo iai le lisi o taulanga soifua o e sa foina o lātou soifua i tutono nei lau ele ma le nei mtanga luenga. Wa ngā lulue pesa ngā lulue foi ia Ole Ekalesia po Ekalesia e tusa ma le fina ngalo le atua. O le talana o le nei Ekalesia ma le nei loto. I lumafa le pe a mai al sauninga. O na papa ia ma te tala aloa ia le maa Faamanatu. O lo fai loa ai le tala fasolopito o le matanga luenga ma le Ekalesia Metotisi i sau wao o pai uli nei. O lo iai le fasolonga o e na a matalia le whamoemoe matutoina le fatu. Se whanga solo mai au ngā tausanga i nai ta mā matina. O e sa ngā lulue ma puno nou. Lea wa moli mawina le nei aso ma le whamoemoe o le matanga luenga ma le Ekalesia. E manatu ai lato malava. Te nane foi le pa i o le au whai ngā luenga. O e sa fitai tunga. Na whaalo longo mausi usta i le tusi tō whinga ale Ekalesia malana konferenisi. La tau te tausia le tō vine ma le lafu ma moe i tutonu o le afio anga ma le lau ele nei. E langono al whai whiau ele to e asaina. Awa o tala ia ma moli mau i le soifua ma le ola o le nei au lotu i lona amatanga. Se ia o mai le nei aso tu pito ua poto ai sa moa ma le Ekalesia. E a te au le ava ma le whaaloalo ma le mi ngāo e te tau ai. E te tau ao na o iai. E bala au inai nisi o e sa ngā lulue whai whe au leo ma whanau sa auto wa mai ma whai ala ngā luenga i tono nuuli nei. E whai masui o i lātou. E whai fo se tala, whai se moli mau. I tu waso fo i na ngā lulue ai. A whai a sila mai le pa i o le sauninga e lo i tū tau matau. E a bangana le whalitua o le whai lau tusi. O lo alala tu ai nisi. O alo ma whanau o ta māmatina. O le au whai ngā luenga sa tu tofi mai ngā lulue i nuli nei. Whaftai o lewa maua le awa noai au oi mai e whai masui o mātua. Ai taua na o whai se tau wala aunga. E i loa ai foi. Ia po ai la tau e tutupu mai lea toi ina ma lea lo matua. Taua o na wha ilo i le pa ia ma le mamalu. Ia po ai walawa mai
ia au ai foi wale maua pe ia nisi malanga faaloalo sa tupu masoi fua mai ele ngata le itu le a le malu foi mal tapua inga ia ko lia tui maseve mai seta pe ia ni suli o lo alala mai nei vai taimi ia o lai tu mai tu dat pati mo suli o ko lia ma seta ia fa tai le lava e tau to lu manei o to ma lo faaloalo matanga lenga ia fa tai wala mai ia pe ia ni suli po ni alo mani fa na fa sa lele tanu basa makima o lava mai ile tapua inga mas ia o lai ai tu ai o ia tato pat wa o mai fa solanga fa solonga ia fu isanga muli pola mameli pe ia ni si na tupu masoi fo ia ole ala atu tuna ia tato pat mo ia Samuelu fa lapi masai lua po lava mai ia tamai tai lai tu ai o peta ia malo fa tai o tai au tawanu ma epi ia sungal komitu mau ia ai ala mai tu ais o eli no fo matabau e ni so lava mai o alum fanau ia fa tai le faina Samuel fo lau ma finau Samuel fo lau ma finau ia la mai le pai a oma polis fa vai au piula o pe America tawili ma Maria ia malo fa tai o fa esea fa savalu ma fa yalofa ia o a mosalene ma moelangi ia o ma le tau alfa nau le biliamu vai sangote ma pai ya malo kai o seloti ala nu ese matusi esea yo ngai asua malo ole sunga sa vai loto ma perise e se fa nau oi ya ole ai ola fai au malon faltua ya to mes pati mo Halo fa tai halo longo ofe mal faltu ya sunema po lava mai ya oi ya malo fa tai tele de sungal fa au yo ngale di se mal faltu o filemoni nang seu ma tavai toto ya pa malu watu layo Iraq o sunga fereti ma faltu ya sili oh ya malo ya le sunga ya ete watu yoti maselina malo tai ya ile nei vai ngol tatu sauninga o te bala watu le sunga ya longo ofe le fionga le lisia e suma i faisina na tala 1.5 minute sumai lau sunga longo fio mai e fai masui o le pai o le au fai ngā rue ngā sa ngā rue ia e te sau no foi fai sinau tala ia mo le malu o le tātou sau ninga sio maia o le sunga longo o le sea lea po le taitai lea ia o le sinoti a New Zealand i saute i le motu i saute a mata mai a te le lopo ele tau ai la lo le siu o New Zealand ia o lo tausia le sunga longo ofe mal faltu ya sunema ia o te manatu le o umana na papa por volta tu tai au ia le manatu na ne to o ese fam talang ai tau no le vai fe au na tasimra fa minuti ele tau tala ina so sa ia nei na e sira fia uma pau lava le mea wa le no fuir fo ta vita le telo tama matina o e sa matu ngā rua fatasi na taimi a leo lo e mai to tele fo la to ya sa matu ngā rua fatasi ai a vea ne ya no te matuaini mo ngā lofa famianga o wāra fam tuino lo fitru ma lima Tausaga Ole Ekalesia lau sunga ni fo mai
ia whape foi ia tulanga whaalupupeina na tanga wenga. O polo iai ne tusa whelaunga e whapea. O me tele iai ngā wenga. E le marie mata e maai. E le tutumu foi taringa e whalongo. Whapena foi le Faamanatuina Ole fitsuma 5 tausaga i lenei asa. Whapena umarangona. Na lofa le tua le sa soasoani mai ai wara ngā sa yo mai nei asa. O ngā luenga ia sa o mea ia sa tele ai ngā luenga. Mai o te tonu fo tātou tele mwhaini whaamatatala nai le lofa le tua. Pau lea, ia whaapatai o tātou maua fia ma whaamanatu whaatasi nei asa. Ia whaapatoa lava mo o tō, whapesa matu whaamatalanga. Ia Munuia lava ranga i luma na tanga renga, munuia fo lo fisu ma 5 tausaga, munuia lau sunga lifu. Fo mai ya male faltua. Ya munuia fo lo loa na tanga renga, soifua. Ia ka ke musu ai ke ua Ekalesia nga malanga mamao mai o le fai au taulangi fo i asu o tuanai. Lau sunga savai, o sunga savai o le sea lea o le sinoti i sini Australia ia sumai a faisi nau saunoanga. Ia whaptai o le o whapeauna o lava longo e whelma tutala. Ia le levu maloso i fua whaptai o le whaftai ai le atua i le ngal. O le aso nei o te manatua i mo uma o tere tangata o Malediu, tatia ia lau whioti, E le iase se le oti. Al whaftai au tō soifua e whaau au ngā ruenga le. Malo ngā rue. Whaftai ia tupu pēr maola le whatu tutoina. Peo le sao no le sunga i alongo. E le sisi au tala. Ale mitanga o le maua le matowola. Tatou toi whenua. Sau tō lai tiu tō matua. Ia ole. Whamoe leo le atua e whaau au e o lai ola. Ola le lei, e le ola leanga. Whai le lei ngā ruenga, whai tele, te wati. Ia malo se fua. Ia manuia lau fitus fulma 5 tausaga nuuri. Praise the Lord. Amen. O te wala watu sungar komitu mau ia Marie Ripi e whai ma sui o alo ma whanau fo o lau whai ngā ruenga. E whaisi na tala pupu foi mo oe Marie tasin minute. Ia sumaya lau sungar komitu mau. E mua ona o whaatulo watu pa ia mawalunga o le tai ao ma le aso. O mamalu, sa mawhainga, ia nunu watu whaatiti o tausala. Vaene le afio ngā presidente Ole Ekalesia, le afio ngā kovansili man faltua, ma le tamao le atunuu, le wafio ngā mauputasi ma le faltua. Ma le mamalu lasi o le atunuu ma Samoa o potopoto. Talofa lava. Wa maea ona ave le whaasao ma le mua i le atua. Ma ele whaititia lona vi inga e whaavau. O te tūlai ma le avatele ma le whaalohalo. E whai ailo unei leo ma sui o nai o mātou mātua o taiao ma epi tauanu. O taiao ma epi tauanu usa ngā lua ia vau ma tāu tu savai. I le tofi leo le Ekalesia mo le fitu masina. Lima ono le te tasiva ono o. Sa tofi ai le sunga le li fai au e si i mai inu uli nei. Ono o le ono fitu sa tofi ai fai masea o le fasinoti nei o Amerika Samoa. Ono fitu tasi. Sa tofi ai fai presidente Ole Ekalesia. Ma sa si ilo i fongaa fale ula Samoa.
I le aso luas fruma lua o te sema ta siva lima ono. Sa mātou tau nu mai ai inu uli. Sa mātou tau nu mai, e leo matua mautu le lotu i lea vai tau. O te manatua lava le mata ngō fie sa iai i lea fio angal nei. Peitai, e le iai se matu farsa. Sa mātou lo lotu lea folau, sa whafsanga i tonua ma lea folau o maluia. A o le whaleo o nei tua na mātou nofo ai. Ia o le tu umal nei, o le tonga tolo. O te manatua ina fo i le whaavae, o le whale sa taun whai mua mua. Ia, nofo ale matusi le lisi o le Ekalesia. Tu i tonu o le whangu. Ai ave tanu i le whaavae lea. Ai o mawaina le tala. Sa toi mawaina le nei whangu. E nisi o le matanga aluenga. Ina ua ngalo ina le falsale nei. O le ala le whanga mata ngofie. E pa e leo neone. E wha ai tūlua au ia whale tali mā lo Samoa. E le ai se whale pālangi. E rale meu tupune e, ua pālangi. Ia, e manu le tātou taimi. Pe un sau noa le a whionga fōr mai. Tāsi le minuti. E wha ai u wha apea se leo. A ta apele nei aso, ia tuli muli awina i tātou uma i le alofa ma le anga le lei o lo tātou lii. Ia ave pea ia le vi inga i le nei aso i le tua. Ia whamanuia tele fo i le tua i lau sunga le whawhengainga ma le whale tua, tupu matamali i, ai meise le pa ia o le matanga aruenga malosi inu uli nei. Whawhatai tele mo lo wamanoa, ia manuia lo le fitu suma lima tausanga, soifua. O te warawat fo i le nei vaenga le tātou tāpua inga e whai masoi o taulanga soifua ale matanga aruenga e whai a fo isi na tala o le sunga i le lisea e paangi tau te ia o lo ngā lua i le Ekalesia Metotisi so fatasi ia i Hawaii e whai masui ia o alo mawhanau foi po tama whanau tulou ia ale matanga luenga wa bala wina le au man ngaluenga le tua lau sunga le lisea o te manatua o mona pai langu le tātou tai au po le tātou waso le paia le tapo inga le fionga le Palestini o le kofenisi au tu stusi o le Ekalesia e foi le fionga le kovana malamu siafu o malo whaalolongia paia foi le lalafanga le fio maupu so li ta ma falofi flenga lo latu ku fa o au e fia te le au le melo le pese ina wa o le tasi aso atu lo whanau o fatu le computer pe mai whai o me le ofisa o fatu le lo wa fine valasi ave ese le mea na mai se ilonga ua pe le mea lea ia whakawhao ngā lea o le computer ele lei tele la o computer le i o te mana tua ina uma mea nei ma le amatanga o le lotu ina uli nei ele aise mea o pa u ia tia ia uilea ia tatia o lau pese le fiausu ia e langa i umia i fua le sauninga la fionga le pestene fionga le kovana tatou maua le nei whiro inga fia o maua ua tangata mātutua o la mātou aiga maua li taia le konfinisi la mātou ai le mawhai lo mātou tai e mana na o mate ngaru lue pea ia lo manga lue pea wai a ua tele le fio mai Samoa lo sisi pea la ma wha malama ia ma mata mai i lo tātou watunu i Samoa nei whawhitai mo au tau Tausaga ia e manui ai ngā ruenga o taulanga ola se tulau a le fio anga nei whafo Chief sori ai level pa ia le la whanga whawhitai
malo le whaitatalo, o lo tau tu ia tu pēle muri pana. Ia wa mātou ia lo ngāru roi whawha. Whawhitai le Ekalesia, whawhitai lo tātou nu. Malo le onsai, malo le whalupale. Ia tau munuia le lofo le tua. Wa lata mai siaso, ia mai lo inei e whaile tātou ngāruenga. O lo maua pēle malosi. Ai whapea o tau ai, o au leo fish river Tausaga. O sao, valu sifuru ma le tolu. Io na Tausaga. O isi teime amu tangata whai mei whawhena nofo le tamaititi i le whawhini matua. Whatu e iai le mafuanga. Leanga ele manao o e tai whawholo ngafa. Ia ola mai lava i te tonu o le nuu nei, e tupunga mai i tangata o le nuu nei. Le ala lei ma ngofo. Ia ma le teni au le tō nuu se i tu lou. Ko wana o le whaalua lea ni ta wheroai. E ai foi le mea le mato ainga i sa e malanga mai ai. Ia sa vatu le upo e toi tau sa e vea le whata alo te maa. Te le lopo e manitua le na. A so i fua o fo ia. Ia whike. Ia whawhitai te latu. Ma lo le ngā rue whawhitai mo le whainga ma lo. Ia o tō ma mana mnu ia le tilo. Ia o tō le alofo le tua. Ola o pese le tau usu. Whain kāpili le pese kau. I am honoring you, men, just as the man. I am only human, just as the man. Lord, have me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Lord, help me today. Show me the way. One day at a time. Oh, engi lagi sa kuai le mea whopaunga. O le mea whopaunga e tautala. A o tangata e sawa vali tai au wha malusino. Mo mai le whe sofi runga le mea whopaunga. Solo mai 120 thank you 160 thank you alatu lontolu one at a time ta itasi mai wa alu ni me fo paunga wale ma fai tu ai sau fa punga ta itasi mai one at a time le la ele pese le sa usuel one day at a time fa tasi das ele fiore pesqueye ele fiore le kovana official mai se lau whinga ruanga tofi, pa i o le tātou mawhitanga, ia manuia le whawhitai tuyoti, whawhitai loa mana i o maua, ia ma le walauria whawhitai tele, ia o tō manuia i le lofo le atua, soifua. Wa lewa na te alau minute na watu. Pai atu e paise moli mau ai le whenko meso. Ia e whawhitai, wa me tau o leo fo i mele tātou tama, wa poto ai pese. Ia o loo mana o mia lava se usu malosi. Ia lau whai pese le tātou mtanga luenga, e whawhitai. O le nei taimi o te wala watu mana nganga whaalolo tele lava. Ia i lau fionga al maupu, le sui o le fioanga. Ia mo se saunoanga foi. Ia whamanuia mo lo tātou waso whawhitoa. O fionga al maupu, suri ai, sumai ma, fio mai. O te whata lofa atu ai, le maualunga o le nei aso. E a foi nau whapoipoi, whala au tu vanu, ma ta pui le tapu o tu pō. Wā le tō whalea sa whili au, whili i le pō, le so. Ai au a foi na mantua a fia. No na mau wa le tua malona finangalo. O te fatalo fatu lau a fionga le Brestene. Ole Ekalesia Metotisi. Ia pe foi le faila tusi. Ma malu le whengaruenga o e na malanga mai. No le nei wha moe. Leo o whatasi le malu o le vinamoni.
Fa pe foile. Si mai nei nu. Si atu ma poma usoli ta ma falofi. Fengenga tau langi. Fa sino ma poma le tofa. Leo ta to fatasi. Le tu la au ma mai. Alo fa nau le nu. A wale ne yaso fa moina. Fetus fulma lima Tausaga. Talu ona fa vai ne Metotisi nei in uli nei. Fa taitele voi la uthiongal ma pu levu. Fa taile to fa. Wae la uthiongal. Fai la uthiongal msuyo tu au mwai. O tātou matua o tā tia mai tia sā. Sā amataia, sā amataina le nei ngā luenga. O moli e te whoi la mātou whaafitai, lau sunga le li whao mai. E te wati tuioti. No le Faamanatu, le nei aso tā ua. Fetu se fulu Tausaga o nei tua le ngā luenga i tonu o tātou no. Whaafitai lau sunga le rifo mai. Manatu le upu masani a whailaunga wa inu malia tangaloa. Whapena foi no whaiatu le nei tai au. Lau sunga le rifo mai. Talu ana tātou wheloai le nulu nei. O watu pēla o whaafitai. Lau au manongi. Leo o manongi ai le whioanga nuli. Au ala whanau ia alo whanau le nulu. Lau ti mai. Le ngata i lau sunga le wha mai. A lea la latu o uso. Whengenga tau langia le nei a whioanga. E tumu le a whioanga o nuli, whengenga tau langi. Le lilo, i lau si la whia le nganga le nulu nei. Leo o manuiai. I lau tau nu mai se tu lau, ma malu lau whenga luenga tō wa mai le nulu nei. Ua mali leo tu a. Sa tau whiangai. Toi au te māmatua le whio atu le whionga le mapui a levu. Whawhetai lau tau ngā luenga le nei tua le nu, le Ekalesia Metotisi. Leo ola manui ai. Se fulu ma le tasi Ekalesia i tutonu o le whianga. O le whianga lea i tutonu le nu nei. Tātou whatasi foi le nei tai au. Le au le malo tuile manua. Le fio atu al kovana malana masiofo. Pa pe foi le fio atu al maputasi ma le masiofo. Hai masui al malo loto i fale tuile mnua. Nisi o lo iaile tato waso fie le nei ma malu al fono i on maota i lua. Lewa tato fatasi ai ngā malo. Ai moli te le atu le whaftai. A sunga le li fo mai. Sau teimi, na iai leo se fsuia inga. Au ainu malia le nulu nei. Lau ti mainga. Au ale lalo vaoi e manuia le nulu. Pai ana tau watu. Masani e nau fai atu, nau whengaluenga. A tau alo lofa le nulu nei. A iei so matu se tau mai le nulu. Ia o i le tua ma le finangalo le tua. Leo manuiai le nulu nei, nuli. O leo nuli tuai, o nuli fau le nulu nei, la tau ngā luenga. Whaftai, nau sunga le nifo mai. Ia lofa le tua, ia maua lo soifua, au ale tātou nu. Ia manuia le aso whanau, au fionga le mapu levu, malu le Ekalesia le nei tua le tātou nu, ia manuia, Rau tau fisus fulu ma le lima Tausaga o
Faamanatuina soifua manuia le tatou nuu le malu le vengaluenga faapea le mamalu o le malo fio atu o taʻitaʻi le tatou malo soifua. Le mawhai o na whai wina nei wha moe moe ma mo li mau. Ma mo mo o ngā wha manuia mo le aso soifua o le matanga duenga i nuuli nei. Mai ane le su mai ma se sau noanga fo i le taitai o le sau ninga le fio ngal presidene. Ai e langona ma le ngā wha tau wa. Ta mai o le atunu la o fio ngā li kovana. Ya falo finangalo ai mo mia le matanga luenga sau noanga ma sau Faamanuyanga ala vanole tu inatu la fionga kovana ya mo sau noanga foi mo le tatu tapo inga mesin nei fa mo ya fa tai Ua whaftai atu le sunga whaiwhiau, le sunga le whoma ia e te wati. Whaftai fo i le paia le au whainga luenga. O aso whapenei e tau sa ili ma tau manatunatu po le atonu le winga o le aso le nei. O le memo mua e au te fia whailo atu. Masalo le whaono nei na o whale le whalsal nei. A fofua mai ia i le whaul whaleina o le whale nei, e o mai ia i le tae au nei. O i nā tātou te ilo ai, winga o le atua. Le ngata tātou te ilo ai o le atua ngalue. A o le atua soifua. O se tofa petsilio na taua le tofa le sunga whaiwhiau ma le awhio maupō ma le mamalu le Ekalesia. Awa o le tele o le tātou soifuanga. E ngalo ia i tātou le anganga ngalue o le atua. Ia le mawhai ai o na tātou maua fsuia inga manuia o le tātou soifuanga le nei. O se aso tāua le aso le nei. O le tele o Ekalesia mwhala potpotonga. Le ngata e Faamanatu 5 a o le selau Tausaga. A ngalo ai le vā lea o le 5 ma le selau Tausaga. Le anganga soifua o le atua. Lea o lo whaasoa mai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Ai whaftai le sunga i le whaiwhiau ma le tōwha lea ua e nei. Tātou te tō mā natu ai i le anga le lei ma le alofa o le atua. O winga ia o le atua tātou tele o manatua i le tele o taimi o le tātou o langa. O le atua e soifua e o mai ma mawai atua o ngā tupulanga. A o le atua la vaia le soifua le atua. A le ua fitus 5 Tausaga o lau Ekalesia. Aisea. Le ua mata na mawaa whaavai. Mawaa le whinangalo le atua i tono le nuu ma le whioanga. Le o mafuai na soifua manuia le whioanga le nei. A veai nei a wano te watuai ma mo le tuai le nganga whaaftai. Le ngata i le sunga whaiwhiau ma lau whaingalue ngā le atua. A o tama whanau a le whioanga i nuuli. Le nuul nei e whaiaitala le atu nuul nei. Aisea, a whaol soifuanga o le tātou atu nuu e mafua mai le loto. Lea o iai fisuia inga te tele o i tonu le whioanga. Tātou te iloa ai, le anganga ngalue o le atua, le mafua ai na soifua manuia tupulanga o le nuul nei ma le tātou atu nuu. O a matau Faamanuyanga whaiea o masui o whainga malo tuila manua. E watuai le anganga whaaftai ma le anganga Faamanuia. Lau songa le whaiwhiau ma le Ekalesia. Ia toe au lia leisi tele o Tausaga. A ia maua i pēr le inga o le atua. Manuia le 5 o Tausaga whaaftai.
wa manatu le matanga luenga e Faamanatu fitus fulima. Ele I faia se lima se lufulu lima. Ele I Faamanatuina le lima sefulu. Ele o to tele nisi o tama matina matutua o lo soifua mai nei. O totoe ile afio angal nei ai mese lawan matanga luenga. Ai longa a ulia se lau. Ona finanga lo le matanga luenga faile fitu lima. Sei mata mamai moa iai. Tama matina matutua ia o lo soifua matutoe mai. Ile ngā luenga sa fitai tunga ai au ngā matua male au fai ngā luenga fai mai tutono le fioanga. Ne o tātou tau nu ma pāti patia pe o na iai moli mau le nei aso mo lo tātou wha moe moe. Te lei o tala o ngā luenga e maise ale a matanga, a inga. O e sa taula mua le nei wha moe moe. Te le foi o na mau. Ese foi mafua anga. Au manatu fai fe au tatia ia. Le se me lilo le silfanga le atua. Ai o mai se o tātou whaia le whaafitai ma le whaamalo ma le vi inga I leri. O no wā venga te tele wa ia whaia. I le soifua whaatua tua o le nei au lotu ma le nei a whioanga. Whaafitai mo saunoanga whaamanuia, whaafitai mo moli mau le nei tai au whaia ai au masui o le whionga le maupū ma le pa ia o le matanga luenga. Ma tau te mo moli te le atu le whaafitai ma le whaamalo. Se mea wale o iala mātou tau talanga le nei tai au. Le se me lilo le silafanga le atua. Au le afio mai ma le tala mai o au ma le whaamanoa ina o tau taimi tāua. Ina ia tātou patipatia le nei whaamoe moe o le matanga luenga. Ia watu lava le whaafitai ma le talo whaamanuia lawa fionga le presidene ma le malu Ole Ekalesia o le mea alofa o la o tau pule lea ma le loto whaafitai mātou te talisa paia ma talia ia whaonga te tau mo le vi ingo le li. E mo moli te le atu whaafitai, talo sia ia le whiau o le tala lei, se la unga foi. A le wheta lai mai o le atua e ala le tamau le Ekalesia nei tau, e whai maoso, whaalumanga tau atulou, e o le nei aso fia o lo tātou mtanga luenga. Whamanuia tele ale atua le sauninga, ai e se mea wale o e le tau talanga po wa awhai nai foi, silsila ma le whaafonga, e a lofa ma whaamangalo. Tō mai le atua manuia, ia vi ia le atua, ia o le nei aso whaapitoa, whaafitai tele lava, ia manuia. Ua se foi langona o le nei tai au, ma le nei aso, ma le tātou saulinga. Au te manatu foi le matangofia mo li mau ma saunoa. Ia, o aunga I o le nei aso, te manatu foi o le launga leo le nei aso. A uma le pese lea. Ia, awhai lama o le aise launga, ua ie le launga. A uma le pese, ua uma le tātou loto. Ia, ua uma foi le tātou loto. Tātou toi vi atu le tue lon vi inga, ua sauni e leo fai pese. Yeah.
whaafitai mo le tāpena inga o vi inga le tātou sauninga. Tātou launga le suafo le tamā le aloma le ngang pa ia. Ua fia whaonga ina ni nai upu e maua mai le soni na whaitawina mai le whenga intuai. Whai upo e lua suma le tasi, lua ma le lua tolu. Whapea awhesili mai se aso au tau whanau. E whapea mai pese ale winga o nama. O na autou whailo atu lea i autou whanau. Na sopo ia mai o le tana nei e Israelu le liti vai matutu. Ina ia iloa e nuu uma o le lalolangi e malosi le ao le li. Ina ia autou matatau le li ilo autou atua i aso uma. O upu ia na whaitawina mai le soni le whenga intuai o le tala i le sopo ia ina e Israelu le vai o Ioltana. Ina ua taunu mai le malanga se malanga umi e fast food tausaga o malanga mai le whanau a Israelu. Ua lewa foi o na fia taunu le nei malanga. Ai sa whata milo lava e le atua lo na nuu se ia o ina ma ia lapata ia ma ia saunia mo lea wha moe moe. A ona nofo i le isi tu vai toe lava o sopo ia o i kanana le nuu fili. Faamanatuina
Le lielo mātou te mā. Whātū mawina ia I mātou langona o le nei asu. Nei mātou langona I pēa loa lofa le mawai mo I mātou I asu uma. Tu mau mai le manuia o le atua le te mā. Le lofa tu nolo mātou ali o Yesu Kerisu. Ma le mafutanga ma loa nganga pa ia I lungo le nei whapotonga ma sa mo uma. Nei se ia o le whavavau lava. Amen.